Dibundu ya Yesu Kristo. Bana ya Nzambi yina ke na kukembola mbutukulu ya Mfumu ya bawu ya longo. Suka ya bubu yayi vendredi 25 décembre 2020, beto ke na kubanda kilokola ya beto na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Mpeve ya longo. Bozwa bolamu mpe boboto oyo euti na Nzambe Tata na biso, mpe na Nkolo Yesu Kristo Masiya. Pamba te Nzambe alingaki bato ya mokili mingi penza. Yango wana apesaki Mwana na ye se moko, mpo te moto nyonso oyo akondimela ye akufa te, kasi azwa bomoi ya seko. Amen. Amen. Yango wana tokokumisa Tata Nzambe na cantique Yimbila numéro 29. Tala manene, tala bantu, bana banene, kuna sasa. Matondo, beto ke kusambila. Nzambi ya longo, Nzambi ya nzitusu, Nzambi yina ke kuyalaka inza ya mvimba, yina kuzolaka beto, ke na kutatamana kuzola beto, na zola yina kele na mbatukunu ve, kele na nsukunu ve. Beto ke na kutonda nge diaka kilumbu ya longo, yina mwana ya longo, yina nge ke na kupesa na beto, ke na kubutuka na kati ya mosi na mosi. Tambula nkembo na masika na nzitusu. Tata, kulemfukila beto, beto me kulungisa luzolo ya nge ve, kadulu ya beto ya mvimba me kunyongisa nge Tata Nzambi. Beto me kufwisa mpeve ya nge ya longo, me na kilokola yayi, Yesu Kristo, kwiza kukatula masumu ya beto na kuvelisa beto. Samu ti nge kwiza kubutuka ve na bantima ya masumu. Nge kwiza kubutuka ve na bantima ya masumu. Me nge kwiza kubutuka na bantima yina ke ya kuvedila. Velisa beto na makedika ya mambu ya nge. Yala ya nge mbatukunu na nsukunu. Bampeve nyonso ke ve na lutumu ya nge Tata Nzambi, lenda kunatina beto ba distraction. Vuza yawu losa na insi ya nkatu. Beto ke na nsatu ya lulendo kaka ya mpeve ya nge. Kuyala mbatukunu ya kilokola na nsukunu na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Ni na yina batata na bamama, Bubu ya ke kilumbu ya nkembo, kilumbu ya kiese, yina beto ke na kuyangalala na inza mvimba, na mbambukulu ya moyo ya mfumu yina ke na kuvwanda na mbanza ya longo, ke na kuzonza ti mu nza ka mwena fulu ko kia bavingilanga se, fulu kiau ke na mbanza ya longo muna mvulusi. Kifulu ya beto kele na mbanza ya longo, ni na mazulu, ni na yina batata na bamama na inza ya mvimba, kisika beto me kuvwanda na makulu ya Yesu. Mbote ya beno. Mbote. Bana na Nzambe, mbote na bino. Mbote. Bana na Nzambe oyo tokokende lola, mbote na bino. Mbote. Boya na biso. Malamu. Tata Nzambe apambola biso mpe asalela biso ya koleka. Matondo, ntwadisi ke pesa beto nkunga, yimbila numéro 24. Yasisidi kimfumu mu kayekele, mono kizidi baba bukulu kendola, bulusadila, bulusisisa, kasi mono yayizidi bukulu kendola, bulusadila, bulusisisa, kasi mono yayizidi bukulu kendola. Matondo, ni na yina beto nyonso babana ya Nzambi kisika beto kele. Beto ke ku réciter kibuku ya mambu ya Nzambi na ndinga yina nge ke kulongokilaka yawu. E beto ke ku réciter awa na Kikongo, réciter na kati ya Kikongo. Yoane, kikapu ya 3, kibuku ya 16. Beto nyonso. Yoane, kikapu ya 3, kibuku ya 16. Kadi bonso bwabu Nzambi wazola nza, vo wavana mwana andi mosi kaka, mpasi wonso ulekilanga minu, kana bungwa ko, kansi kala moyo wa mvu ya mvu. Amen. Amen. Matondo, ni na kilokola yayi mu ke kulomba na tata Makola, papa Makola, tata kusambila, lomba na tata Nzambi, lulendo ya mpeve ya longo kusadila beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Beto ke sambila. Na nge Tata, na nge Mwana, na nge Mpeve ya Longo, Mfumu Yesu Kristo. Ngunga me kulunga yina beto ke kwiza yinama na makulu ya nge na kuwa mambu ya nge. Mambu yina ke kukitulaka. Mambu yina ke ku restaurer ke bamakanda. Ya kele moment yina beto nyonso ke kuvingilaka na culte. Ya kele moment yina nge ke kutransformer ke kizingu ya babana ya nge. Yesu Kristo, bika ke mambu yayi yina ba ke kulongwa, ya kubwa na bantima ya beto, ya kukitula beto, ya kukitula beto, pour que beto vwanda ba exemple, pour que beto vwanda ba exemple, Tata Nzambi. Beto me kupesa nge aussi yina ke kulonga yawu, Tata Nzambi, ya vwanda nge, ya vwanda nge, ya vwanda yandi ve, ya vwanda nge, Yesu. Yesu, ya vwanda ni nge muntu kukumisa yina kele message ya suka bubu yayi. Yesu Kristo, vwanda na beto mama yayi, vwanda na beto minute yayi, na début ti fin ya mambu ya Nzambi, babantu kuzaba ti nge ke Nzambi ya moyo, ni nge muntu kutransformer ke à travers mambu ya nge. Na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, yina kele Mfumu na Mvungi ya beto, beto me lomba mutindu yina. Amen. Amen. Nkunga yina ke kotisa beto na kuwa mambu ya Nzambi. Kiese kwa bisi Kongo, mu tambula lemvo kwa beno, bula tambudi mpeve ya longo, Yesu keta va kati ya beno. Yaya, bula tambula lemvo kwa mvuluzi. Yaya, tuta nwa mukelo moyo. Yaya, tuta tambula lemvo kwa mvuluzi. Yaya, tuta nwa mukelo moyo. Tonanga kwa mono Nzambi ya lupitisi mpeve ya longo, ya lubeni mikembo mya nzitulu, yena kwa kusiku kwa beno. Yaya, tuta tambula lemvo kwa mvuluzi. Yaya, tuta nwa mukelo wa moyo. Yaya, tuta tambula lemvo kwa mvuluzi. Yaya, tuta nwa mukelo wa moyo. Lutima kwa kuma kuma ni meti noka va kati ya beno, ya lubeni kikwanza kutia ko, mukonda bakaka etosa. Yaya, tuta tambula lemvo kwa mvuluzi. Yaya, tuta nwa mukelo wa moyo. Yaya, tuta tambula lemvo kwa mvuluzi. Yaya, tuta nwa mukelo wa moyo. Ina noki tambula za lemvo, mu mitima mya beno babonsono. Ina tula nsi ya tomona, mu mitima mya beno babonsono. Yaya, tuta tambula lemvo kwa mvuluzi. Yaya, tuta nwa mukelo wa moyo. Yaya, tuta tambula lemvo kwa mvuluzi. Yaya, tuta nwa mukelo wa moyo. Matondo, beto kuma se kunwa na nkelo ya moyo, kele ni mambu ya Nzambi. Mambu ya Nzambi ba me kupesa beto kele na mukanda ya Yesaya, kikapu ya 9, kibuku ya 5 te ya 6, Esaïe 9, 5 à 6. Beto ke kulanda ntangulu. Lisons au nom du Seigneur. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera Admirable, Conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Donner à l'empire de l'accroissement et une paix sans fin au trône de David et à son royaume, l'affermir et le soutenir par le droit et par la justice, dès maintenant et à toujours. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel des armées. Amen. Amen. Thème beto ke na kulongoka, beto bandaka depuis lundi, la venue de Jésus-Christ. Koyaka ya Yesu Kristo, ngizulu ya Yesu Kristo. Kwaku diambu ya ngizulu ya Yesu Kristo. Na inza beto ke na kutala ti bangizulu kele ya mutindu na mutindu. Mais diswaswani ya nene kele na ngizulu ya mwana yayi, yina ke na kubikwa Yesu Kristo. Ni mwana ya Nzambi. Ni yina Tata Nzambi kuzonzaka na beto. Ni yina ntangu kulungaka, Tata Nzambi kufilisaka mwana ya yandi. Yandi kubutukaka na kento, e yandi kubutukaka na kati ya misiku. E na luwawanu ya ntama, yina ba bandi kusamwina beto mbutukulu ya Yesu Kristo. E na kilumbu ya bubu yayi, beto ke na kukembila Yesu yina me kubutukaka. Yesu zola kubutuka diaka na ntima ya nge. Yesu zola kubutuka na ntima ya munu. na inzo ya nge, na makanda ya beto, na kati ya ba inzo ya beto, na kuchanger mbelo ya beto ya imbi. E yina beto ke na kukembila mbutukulu ya Yesu Kristo, ni mbutukulu mpe ya kukituka na mavanga. Awa na mambu ya Nzambi beto me kutanga, ba me kuzonza na beto: Pamba te mwana abotami mpo na biso. Pamba te mwana abotami mpo na biso. Ya solo, tozwa mwana mobali. Ba me kuzonza na beto mwana me kubutuka na beto, ya kedika ba me kupesa beto mwana. E mwana yayi me kubutuka ni Yesu Kristo. Ni mwana ya ntima ya Tata Nzambi. Yina ndinga yina kuwakanaka kilumbu yina ya mbotokolo ya Yesu Kristo, ti yayi ni mwana ya munu ya ntima, yina mu ke kusilaka kivuvu, beno kuwa yandi. E mwana yayi me kubutuka, yina me kupesa beto. Kimfumu ya yandi ke kuvwanda na mbatukunu ve, kele na nsukunu ve. Lulendo ya yandi ke vanda mbatukunu ve na kele nsukunu ve. Samu ti yandi ke kuvwanda conseiller, yandi ke kuvwanda Nzambi ya lulendo, e yandi ke kuvwanda Tata ya kiyengi, ke kunata inza na kiyengi na inza ya mvimba. Ni Yesu Kristo. Samu ti bantinu ya ntoto yayi, bamfumu ya ntoto yayi, oui, bawu aussi Tata Nzambi kusolaka bawu, ba kubutukaka na kuyala inza, na kutwadisa ba inza ya beto. Ya kele mbote, mais diswaswani na mfumu yayi, na yina Tata Nzambi ke na kupesa yawu mbikudulu ya yandi na Esaïe, yandi ke na kulakisa. E na yina mfumu yayi ke kukwisa, yandi ke kwisa kukula babantu nyonso na kati ya mpasi. Yandi ke kupesa kimpwanza ya mankululu. E kintinu ya yandi ke kusikila mbandu ni mbandu. E diswaswani ya mfumu yayi, tuka na mbatukunu, na le Tata Nzambi vandi kuyidika inza. Ba vwandi kintwadi na mwana ya yandi. Mfumu yayi beto ke na kukembila ke na kubutuka. Samu na yina Tata Nzambi vandi kuzonza ti, beto yidika muntu na kifwani ya beto mosi. Yandi vwandi kukuna na mbatukunu. Yandi kele Nzambi. Yandi kele mfumu. Yandi kele mpeve. E yandi kele na zulu ya nyonso. Ni yandi kele mpe médecin ya ntete na ya mansukina. Samu ti luyalu ya yandi ya ke ve na diambu yina ke na kusala muntu na inza alenda kubumama na ntadisi ya yandi. E kintinu ya yandi ke kusikila na dikanda ya Davidi. Samu ti vema ya yandi ke kutalana na ntadisi ya Tata Nzambi, na kufwa, na kufuluka ya yandi, na kuvwanda moyo bantangu nyonso. E bubu yandi ke na lweka lubakala ya Tata Nzambi. Bubu yandi ke na kwisa kubutuka. Bubu yandi kele na beto bantangu nyonso, tii na mbanunu ya inza. Tala diswaswani ya mfumu yayi ke na kukwisa. Batata na bamama, Yesu me kubutuka. Yesu ke na kubutuka. Wapi diambu ke na kukotisa nge na ntangu nyonso na kati ya manyongo? Wapi kiadi yina me kulwata ntima ya nge? Samu ti ya kele ve na diambu yina lenda kukumina nge, to yina lenda kukwamisa kizingu ya munu, sans que mfumu yayi kutala yawu, sans que yandi kupesila yawu nzila. Ya vanda bimbevo, ya vanda bamfwilu, ya vanda banzomono, yandi ke na zulu ya nyonso yina. E yandi ke kubedisaka yawu. O Tata Nzambi, na kilokola yayi, batata na bamama, Nzambi ke na kutala beto. E yina beto ke na kukembila mbutukulu ya Yesu Kristo. Zimba na bampasi ya nge nyonso. Même si nge ke na kati ya l'hôpital, même nge kele kimbevo confirmé COVID-19, Yesu kele ya kulunga na kunyakisa nge kaka bubu yayi. E bubu yayi le 25 décembre, inza ya mvimba, yandi ke na kuvisiter, yandi ke na kupasika, yandi ke na kumonika, yandi ke na kubutuka na kati ya bandosi, yandi ke na kubutuka na kati ya bavision, yandi ke na kukimonikisa na kati ya bavision, na kati ya baprophétie. Ni na yina batata na bamama, babana ya Nzambi, tala ntinu yayi ke na kwisa kupesa kiyengi na diambu yina ke na kukwamisa nge, ya vanda ya nkwedolo, ya vanda mbutulu, Ya vanda bimbevo, kondo kisalu, na suka yayi beto ke na kutambula, samu ti ya ke kilumbu ya nsilulu ya inza ya mvimba, yina Nzambi kuzolaka inza na kupesa beto Yesu Kristo, mwana ya yandi kaka mosi. Bika Nzambi kukemboswa, bika Nzambi kuzituswa na mambu yayi beto me kutambula. Amen. Amen. Ni na yina beto ke kuréciter kibuku ya beto, Actes 4, 29a. Beto kwendeno. Actes 4, 29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Actes 4, 29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Actes 4, 29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Lubokolo lusakuka. Bafulusi lutelama, e balubengi kafulisa, batadisi ya Satana. E wadisendo kasela. Bakalabasi babototo, e kati kolo wa bafika. Tobondeli. Nzambe, Tata na biso, Nkolo na biso, na mokili mobimba, bokonzi na yo ezomonana. Lokumu na yo ezali na ebandeli te, ezali na suka te. Tika okumisama, osanzolama, mpo yo oza Mokonzi ya bakonzi. Yango wana, Nkolo Yesu Kristo Masiya, tokomi kopesa yo mikumba na biso. Tozolakisa yo ba menace oyo. Menace ya ntete ni yayi, Tata Nzambi, kinanga ya masumu. Inza beto ke na kufwa na kati ya masumu. Beto me kuma mitantu ya mpeve ya longo. Beto ke na kuvweza nge, beto ke na kutinguna nge. Beto ke na kuvumina diaka ve nge mvulusi ya inza yayi. Ya kele masumu ya nene beto ke na kusala. Beto ke na kuzimbukuswa samu na mambu ya inza yayi. Beto ke na kati ya kitombe ya ngitukulu. Mais mambu ya Nzambi me kuzonza ti babantu ina bani kudiata na kati ya kitombe, bakumonaka kukia. To bayina vwandiki na kati ya meso ya kufwa, bameso kuzibukaka. Yesu, bantangu ikuwa, nge muntu kele mfumu na zulu ya bamfumu nyonso. Beto ke na kulakisa kaka ba menace ya mutindu na mutindu. Mais nge ke na kutala mpe mutindu Satana ke na kunwanisa inza ya mvimba. Samu na kuzimbikisa beto. Samu na kunata beto na bitembo ya mutindu na mutindu. Mais yayi bubu yayi nge Yesu, yina beto ke na kukembila, mbutukulu ya nge mwana ya Nzambi. Nge ti bayina vwandi na boloko, nge kuzibulaka bawu. Tala kisielo ya ke na kudila na boloko ya bimbevo. Tala kisielo ya ke na kudila na boloko ya bimbevo. Boloko ya mikanda. Yandi ke na kati ya boloko na kati ya l'hôpital. Yandi ke na boloko ya bidimbu ya mfwilu même yayi beto ke na kusambila. Yandi kele na mafwa. O Yesu, kwisa nge lemvo ya nge Tata Nzambi. Mutindu beto me kuwa ti mwana yayi me kubutulwa. Mwana yayi me kupesa beto. Kimfumu nyonso ke kuvwanda na zulu ya yandi. Yandi muntu ke kuvwanda longi ya ntete, ntwadisi ya ntete, muntu ya lulendo. Yesu kwisa kusungika inza. Wa kote beto ke na kukwenda na inza. Lemvo ya nge Tata Nzambi. Lemvo ya nge Yesu Kristo. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Nge kele Tata ya kiyenge. Kiyenge ke diaka na kati ya bantima ya babantu ve. Samu ti babantu me kuma kaka na mayindu ya bonso bonso. O Nzambi ya beto ya moyo, nge ni mfumu ya lulendo. Kwisa nge Yesu Kristo, nge kupesa mvutu na mosi na mosi. Kuzimbana ve insi ya Kongo, Tata Nzambi. Les quatre coins ya Kongo mu me kupesa na maboko ya nge. Bika lusakumunu ya nge kuyala na muntu nyonso ke na kunyata ntoto ya Kongo. To bisika nyonso bankwa Kristo me kuyonzama kwenda kupesa kiyengi. Na kati ya kiyengi lunyakusu ke kuna. Na kati ya kiyengi luvulusu ke kuna. Na kati ya kiyengi ntomoso ke na kati. Nzambi ya moyo, tala na insi ya nzenza. Bankwa Kristo bisika bakele, ba ke na kudila kondo kwa nkwedolo, kondo kwa mikanda, bimbevo ya mutindu na mutindu, et surtout kimbevo ya COVID-19 ya Tata Nzambi. Yina ke na kukotisa babantu na kati ya kitombe, na kati ya mfwilu. Mais nge Yesu nge kele kukia. Kienzola kitombe ya kimbevo yayi, ya kuwabuka na inza mvimba. Bayina me kukota déjà na kimbevo yayi, kienzola bawu ba kunyaka. Kandika bayinzo ya beto Tata Nzambi, na kidimbu ya menga ya mwana ya nge Yesu Kristo, yina ni kutengolwaka na dikulunsi, Mfumu ya inza mvimba. Matondo samu na mu ke na kuyadisa nge aussi dibundu ya nsamu ya mbote. Mu ke na kuyadisa nge aussi kikuluntu ke na kutwadisa dibundu ya beto Tata Nzambi. Kikuluntu ke na kutwadisa ba consistoire, to ba paroisse, ba responsable nyonso. Beto me kupesa bawu na maboko ya nge. Bika mpeve ya nge Tata Nzambi tatamana kuyala na kati ya dibundu yayi. Na kiyengi yina kele na mbatukunu ve, kele na nsukunu ve, ya nge Yesu Kristo, ya tatamana kutwadisa na kuyala dibundu yayi. Kubanda bubu na mbasi na imvu na imvu, tii beto ke kukemboswa na kimfumu ya mazulu. Na nkumbu ya Yesu, Mwana ya Nzambi, Mfumu na Mvulusi. Amen. Amen. Matondo batata na bamama, munu ni mama Longi Milandu Sikama Hélène. Beto ke na kukwenda na kumanisa ya beto na cantique 871, kintwadi beto ke kuyimbila. Nzambi kavana mwana andi. Nzambi kavana mwana andi. Nzambi kavana mwana andi. Mudia, mudia, lutola, lutola, tola, tola beni, lutola, tola, tola beni. Lutola, tola, tola beni, Nzambi, ami, lutola. kutambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala ye biasemwa. Lemvo ya Mfumu wa beto Yesu Kristo, zola ya Tata Nzambi, kintwadi ya Mpeve ya Longo, bika ya kusikila na kati-kati ya beto, kubanda bubu na mbasi na imvu na imvu, na nkumbu ya Yesu, Mwana ya Nzambi, mu me kulomba. Amen. Amen. Matondo, bonne fête. Merci. Kilumbu ya mbote. Matondo.